بالميم ده سرا، بالميم بالميم. سينيو تيس ما دوستر سينيو تيس سندستر ما يا انا كروات يابيم ولا ورا ياب حاك ياب طبعا ما تزمس غريفر تزيه وان وز كمان ده نزد غريفر تي تقو ما تي دوستر تا شافش لنا كروات تا دوستر لوزي منوري ينغيدا tık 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 Давай кровать чап, молодец. О, ақылдым менің. Сасқа? Сасқа шыжымыз. О, еба, достар. Читер, еба, о, достар. Күшті, бедуан сөйне отырын. Қайда біз? Әнәңіз кен. Хем екіне шаржы өрін. Хук команда сынды. Ноғай команда. Ол ортағы, достар. Алын бетті. Достар, болды біз шығамыз, достар. Шығамаймыз ба не? Достар, біз ең шықтық. Енді сенің бірің ақыраймыз. Жоқ. Менің бірің ақыраймыз. Жо, мен не қайттан кіріпатым. Шыққан дегенде болай ғо. Ана, төртте-төрттен шық көттім. Ой, бәрі жүрін тапын. Күту қазақты жас көрінші. Негізі, достар, күту қазақ деген... Қазақ деген мен қазақпын деген сөз. Сонда мен кім қазақпын деп атқан сияқты болады сияқты. Солай болады сияқты осыр. Күту қазақ деп жіберін менді солай. Қазақпын бір-бір адамнан дейді осыр. Үш адамнан болсын. Үш адамнан, достар, менен вейбрат команду дейт. Мен атымды сен кірді етіп көн. Мұна дейін, достар. Бірақ мұна үште түртте дым жоқ. Біз шық көтеміз. Мен мерма кірекші, анадан шықшам бар үште түртте. Тұқ, қош, мен дейін өзім. Күшті түйді басын емсім, достар, ана кірмейткен. Ебай, достар, төртте төрт, мұна жаққа қарай кірмей қойын, достар. Мұна жақты қарайын. Олы, левел 0, левел 0 дейді. Тәртір, мүші мен шығам қазір, кірмей. Ой, ана ғой дейді. Күшіп көтті ма? Беді орысқа көрмей. Достар, ана бана адамға еетті бір. Достар. Ана мен қо? Ана бедірік адам. Міне. Қайттан тер дейді. Мұны жалғыз екен... Е, қызда қалып тұр! Шығып жетпен мен қа. Еба айт үстіріне осы бетұрық қырамайды. Мен атым мен бірде қой алады. Өзінше. Так. Сүбісе қой ерлет, неген сөз мен бізе әлі еш адам. Үшін адам өтілін жоқ бұл осы. Қотақ беді осы. Қотақ беді осы. Қотақ беді осы. Қотақ беді осы. Не мұнау? Ипер шоп дейді. Әй, достар, бізем материал жоқ қо. Алына өзімен не мұнау? Әй, біз қолымызда ақша жоқ қо. Қаламын, үш көп бәк. Ой, достар, өтірген ауыр қо.
Beş beş mi alış? Hey dostum. Komanda жылтыя. Достар, не ол? Еба, өзі. Үш команда жоқ па? Мен қай команда болдым? Мынаның паролығындай Гринни Бикстің. Еба, өзі біздікін сындырып тұрмын. Төртеуім жоқ біз. Бастамастан. Жасылды, сосын красный сындырып тұрмын. Мен аға жасай айтсын маған бір түрлі. Достар мен қалған достарым. Қалған достарым бірге кетті менің. Бұлай жоқ қойын. Сен зомби! Та, дұсыр. Енді де факел көрген жаламаймыз. Юба достар әнде жүрсіп отыр біз алайық. Сыр өзімізде болып бесе оқ қалыпты. Ойбай достар дейтін айтқа. Юба достар өлтір батыр. Ей, семір ол, семір ол, ей. Ей. Немен жүр? Әй, көтік түсір? Мен оны өлтіртіп сәрім бі? Еб бой дүсір, мен де мақты кемі о. Әй, дүсір. Өй, шуш көттің бі? Мен жүр о? Өй, өлтірдім де өлесім. Өбей ол дегенге дүсір. Өй, анау да шабық ба, анау не? Мұна кішіне кіргі жүрді ғо. Өй, қарым анау. Өй, кеттер, көт дұстар, анау ұрамайым. Дұстар, өкінші көрәймей өліп қалым. Өкінші көрәй керасын қайтыс. Өй, өй, дұстар, шықпаймыз. Кіргі жіберінде батыр қо қайттан. Өй, бай, дұстар, шығар батыр ма, бізді не істеу жатыр осы бір көтіктер.